السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحل لنا النكاح وحثه وندب إليه وحرم علينا السفاح وعذب وأوعد عليه. والصلاة والسلام على حبيب الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم إلى يوم الزحمة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب يسر ولا تعسر، رب أتمم لنا بخير. أما بعد، حضرة المحترمين، para alim, para ulama, para kiai, para masyayikh, samadhâjâna tokoh masyarakat, langkong-langkong Al-Mukarram Kiai Haji Ahmad Bustomi, Kiai Haji Ahmad Arifin, Kiai Abdul Karim, Kiai Sibaweh, Kiai Bahrul Ulum, bân samadhâjâna para kiai sè hadir, sè rabu arè samangkèn, sè ta' bisa dhân kaulâ sebbhut asmaèpon tong-sèttong, namong ta' ngorangè rasa ta'zim bhâdhân kaulâ dâ' ka para beliau sadhâjâ. Samadhâjâna para bângaseppo, para tatangghâ, bhâlâ tarètan, para onjhângan. Tuan rumah, Bapak Haji Naim sekeluarga, kamantan sè berbahagia. Moghâ-moghâ dhâddhiyâ kamantan sè jhudhu bhâris dhunnya akhèrat. Sè ngangghuy jas nèka, èngghi. Mon nèngalè dhâri salèrana siap tempur nèka pon. Bân moghâ-moghâ èngghâl-èngghâl èparèngè katoronan sè solihin bân solihat. Amin. Samadhâjâna kaum muslimin, muslimat, nahdiyin, nahdiyat, hadirin bân hadirat sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Buru samangkèn nèka kaulâ walimah arassa yasinan bi' tahlilan. Namong ka'dinto para tarètan ta' sala, non. Para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian. Anapa? Mon ngangghuy bahasan MC ghi' buru bahasa gonjhengan. Kèng ma' ta' nyaman mon bahasa gonjhengan. Enga' sè nompa' sepeda motor, kènè' ghâllu para tarètan. Ka'dinto rahmatullah wasi'ah. Rahmatta Ghustè Allah nèka bânnya' bân jhughân luas, tarètan. Mèlana Nahdlatul Ulama atas prakarsa dhâri Wali Songo ka'dinto membudayakan tawassul, membudayakan pamaosan arwah-arwah para tarètan di segala acara, termasuk walimah. Nèka para tarètan maksudul a'zam, maksud sè palèng otama para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian, ma'lè beliau-beliau almarhumin, almarhumat ka'dinto para tarètan, jhughân mèlo barokana sè èyaholè. Ngaghâli non, ghi? Nèka para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian. Dhâddhi, mon kaulâ ngangghuy bahasa mèlo, ta' ngangghuy bahasa gonjheng. Karna mon gonjheng sepeda motoran, kènè' ghâllu sepedana. Pas orèng 100, kaulâ abâyangngaghi sepeda motoran, pas sè nompa' rèng 100, ta' rèng sepeda motor sè bânnya' nèka para tarètan. Birsek-birsek nèka. Nèka para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian, mon ghi' bahasa ngampong nompa' nyaman ghi'. Kan bisa mobil ghi', saè, saè. Iyâ, bâ'â jhân molaè mangkèn. Nèka para tarètan. Ka'dinto sè èghunjhengngaghi kaulâ sè ngelkel dâlem atè tarètan, ya Allah. Tapè ka'dinto para tarètan lerres sampon. Dhâddhi, ka sè jelas-jelas kadhiyâ almarhum Kè Seppo Ginggung, almarhum Kè Hasan Saifur Rijal. Beliau-beliau ka'dinto ampon orèng-orèng sè semma' kalabân Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto ahlan wa sahlan. Insyaallah Gus Ahmad Syamsul Askandar ampon rabu. Lastarè ka'dinto beliau sè aparèng dhâbu ka'dinto. Magister hukum nèka, Pak. Rogi mon ta' soro pidato. Beliau nèka ahlina pidato, tarètan. Ta' osa neng è adâ'na kaulâ bân panjhennengngan, tarètan. È adâ'na dosen-dosen bângal beliau ka'dinto aparèng dhâbu. Jurnal internasional ampon muncul ka'dinto. Dhâddhi biyasa ampon. Lastarè ka'dinto beliau aparèng dhâbu, "Sanaosa 5 mennit, Kèyaè." Nyo'on anona ka'dinto. Bhunten, manabi ta' sakanto ajunan santet sareng abdhina, Kèyaè. Kojok, Pak. Kèyaè mandi santet tako' sanèka, ya. Nèka para tarètan. Dhâddhi abâli ka sè ghellâ' ta' ènggi non, ghi. Kebahagiaan, kabhungaan, ka'dinto para tarètan. Ghi kodhu pajhât para tarètan èbhârengngaghi, èpanoro'aghi kalabân tawassul. Kaulâ kampanye, Pak, kampanye tawassul è man-ka'dimman. Karna bânnya' orèng sè ghi' muskil, arapa ma' kodhu maca Fatihah? La ta' san-mèsan la, ayo la, walimah, mon jhât walimah langsung sarakal, ta' osa tawassul-tawassulan. Bânnya' ghi' orèng sè sanèka, ta' osa maca Fatihah, la mon maca Fatihah teppa' maca Qur'an bhâi, mon walimah ta' osa bâcaè Fatihah. Saèstona sè kanto, mon ngangghuy akal, ta' osa ngangghuy ayat Al-Qur'an, ta' osa ngangghuy hadis, tarètan. Èpangampongaghi, non. Abâ' kaulâ bân panjhennengngan, termasuk kamantan, karja'anna ka'dinto èpangampongaghi dâ' ka almarhumin, almarhumat, sè ampon jelas-jelas beliau-beliau ka'dinto husnul khotimah. Ènggi napa bhunten? Termasuk ghellâ' pon ngaholèn, niat ngaholèn jhughân almarhum Ki Hasan Seppo Ginggung. Ki Seppo paddhâng, pon. Dâpa'an paddhâng, rahmat dâri Allah ampon dâpa' ka beliau, para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian. Mangkana abâ' sè ghi' ta' paddhâng nèka, abâ' sè ghi' ta' jelas nèka nasibbhâ, para tarètan, èpangampongaghi ka beliau. Panjhennengngan dâri kanto entar ka Sorbhâjâ, masa' nompa' sepeda motor? Tèngghu. Èkala' sanèka jân biyasa. Mon nompa' sepeda motor bisa jhughân, bâ' ènggi bisa, tapè santa' napa enten? Ètèmbhâng nompa' Mercy otabâ Alphard pon, Pak, nèka para tarètan, santa'an kamma bi' sepeda motor, torè. Nah, kaulâ tanya ka empèyan, Pak. Santa'an sepeda, jân. Iyâ, mon yot-nyeliyot. Mon nompa' Alphard lèbât tol, Cong. Allahumma sholli ala Muhammad. Nompa' sepeda ghi' yot-nyeliyot, ghi' para tarètan. Rèbek. Ènggi napa bhunten? Ènggi. Lha, bângo' nompa' mobil, oso'on bânnya', lekkas dâpa'. Lha, sakanto jhughân, para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian. Orèng sè ta' endâ' ka tawassul, soro jhâlân soko. Nompa' sepeda motor ghi' dâpa', tapè abit lebbi dâpa' polè, para tarètan, ghi' nompa' mobil, la. Sakanto niyatta dâri tuan rumah èstona. Haji Naim sakeluarga ka'dinto, para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian. Mon bahasa singkatta bâ'-abâ'ân, ma'lè ollè barokana sè èyaholèn. Kan sakanto non, ghi? Nèka para tarètan sèttong. Sè nomer duwâ', para tarètan, kaulâ masènga' abâ' dhibi', masènga' jhughân termasuk dâ' ka kamantan anyar, bi' kamantan laju nèka. Sè neng è adâ'na kaulâ nèka termasuk neng è dhi'na kaulâ nèka mantan bâk laju kèya nèka, pon. Nèka para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian, hidup tidak akan pernah mudah. Jangan menganggap ketika sudah selesai qabiltu nikahaha wa tazwijaha bil mahril madzkuri halan, engko' soghi satèya la. Soghi mon tèngkan kèng soghi atè. Tapè mon urusan dhahir, para tarètan, kodhu akasap. Kodhu alako. Ènggi napa bhunten? Nèka para tarètan, mon ghun ju'-toju' malolo neng bungko, pas parcajâ, "Iyakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlih." Iyâ, engko' mon fakir nga' rèya, ta' kèra jâ' mon engko' akabin, pastè engko' soghi. Pret. Bâdâ ma'nana jiyâ, Cong. Dhâddhi jâ' ghun ngandellaghi bâbân bujel malolo. Allahumma sholli ala Muhammad. Cong, Agus, ngèdhing, ghi? Nèka para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian. Terros sè maksud yughnihimullahu min fadlih nèka napa? Ini kan janji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi, yang pertama kali diperkaya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah jiwanya. Jiwa untuk menantang kehidupan yang ada. Karena nalèkana sè lakè' ka'dinto bâkto alako menemukan kekecewaan di tengah jalan, ada yang menyokong dari belakang. Sèra, rajina. Teppa' co-koco bi' orèng semisal para tarètan. Dhâddhi, seddhina ka'dinto ta' èkadhibi'in, èbhârengngin bi' sè binè'. Èngghi napa bhunten? Sè binè' sè kodhu bâr-nyabbhârin, mon sè lakè' dhâddhi apoy, sè binè' dhâddhi aèng. Èngghi napa bhunten? Mon pas dhâddhi aèng sadhâjâ rèpot. Lè', ko' èco-koco orèng. Èngghi sabbhâr, Ma'. Iyâ, Lè', sabbhâr, Bo. Adâ' ghâgghâr lèca', ayem karopo'na, Pa'. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè lakè', wah, engko' èco-koco bi' orèng anu. Sè binè' sè kodhu macellep, Mas. Empon, Mas. Sabbhâr, Mas. Bâdâ Pangèran, Mas. Torè du'a bhâi pon, Mas. Kan cellep atè, tarètan. Sabhâligghâ para tarètan, para hadirin, para hadirat sakalèyan, mon sè binè' dhâddhi apoy, sè lakè' sè kodhu dhâddhi aèng. Nèka para tarètan, ngobu sapè neng è budi. Pas tengnga malem sè binè' temmo acerrèng para tarètan. "Mas! Apa, Lè'? Apa, Lè'?" "Sapèna èkala' orèng." Ngamok pon para tarètan. Lha, sè lakè' kodhu dhâddhi aèng. "Lè', Lè', la tegghu' cèthagghâ, tegghu' bun-bunna karo bâcaè, 'A'udzubillahi minasyaitonirrajim.' Sanèka, Ka'. Kan kejinanna pon. Nèka para tarètan. Tegghu' cèthagghâ bun-bunna nèka para tarètan pas ngabâlâ, "Lè', dinala, Lè'. Rejekkè kabbhi dhâri Allah Ta'ala. Pacellep atèna. Jhâ' padâ panas." Nèka para tarètan, "Dinala, Lè', engko' bângo' kaèlangan sapè, tènèmbhâng kaèlangan bâ'na, Dhi'." Sanèka mon ta' lep-kelleppan sè binè' kènè. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngaghâli non ghi. Lah, sumber dari sebuah permusuhan terjadi, para tarètan, bahkan ta' jhudhu, ghi karna nga' nèka. Segghut sè binè' dhâddhi apoy, sè lakè' dhâddhi apoy, otabâ sabhâligghâ, sè lakè' dhâddhi apoy, sè binè' jhughân dhâddhi apoy. Untuk memperkaya diri para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian, ngangghuy rumus nèka pon, apoy bi' aèng, apoy, aèng, apoy, aèng, apoy, aèng, apoy, aèng. Kènga'è terros, Pak. Sampè' ngakan nasè' pèrèngan marèn kènga'è. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngaghâli non ghi, nèka para tarètan, bân ta' kaloppaèn jhughân du'a barokah, termasuk dhâri bângaseppo. Kaulâ masènga'a ka bângaseppona Agus, termasuk ka bângaseppona sè binè'. Sèrè nyaman pon? Hasan èngghi. Sèrè nyaman? Ira èngghi. Dâ' ka Ira nèka jhughân para tarètan, jhâ' rok-ngèrok odi'na Agus pon. Agus nèka pon komitmen untuk bisa membahagiakan istrinya. Cokop pon. Kecuali melanggar syariat. Buru, kodhu bâdâ campur tangan dhâri orèng seppo. Nèka para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian. Mon urusan sè laèn, ta' osa nya'-tanya'aghi. Terutama sè nè'-binè', ta' osa tanya ka Ira, marè malam pertama, "Dâ' remma ra, malemma?" "Kènè', kènè', kènè'." Ta' osa tanya'aghi kènè' rajâna. Ta' osa tanya'aghi nyono' ta' nyono'en. Tekka' teng-petteng pagghun nyono'. Nyono' ka dâlem kamar maksodda, Pak. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngaghâli non ghi. Ta' osa nya'-tanya'aghi, ta' osa rok-kèrok. Bahkan nèka sudah survei membuktikan, ta' ka orèng para tarètan, abâ' dhibi', karna bâ'-abâ'ân bânnè ghun coma biro jodoh. Nèka para tarètan, biro konsultasi jodoh para tarètan. Rèng-orèng lako kèya, tar ka compo', ghi terutama ghi' sè dâ-ngodâ nèka, tar ka compo'. Permasalahannya selalu sama. Nèka para tarètan, kabânnya'an èrok-kèrok bi' rèng seppona. Ancor, no. Ta' dâ'-pa'dhu taon, pèsa. Karna èator, ko' lambâ' marajâ tang ana' dâ' iyâ, Cong, dâ' iyâ, Cong, bâ'na kodhu dâ' iyâ, Cong, kodhu dâ' iyâ. Ta' osa. Mereka punya style sendiri, mereka punya gaya hidup sendiri, mereka punya prinsip sendiri. Biarkan mereka berdua mengarungi biduk rumah tangga, menantang kehidupan keras yang ada. Sanèka. Understand? Yes, sanèka pon. Èngghi, bagus. Mongko bahasa Inggris nè, ma' rè larang nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon kah, nèka para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian. Du'a dari jauh pon, pantau dari jauh, para tarètan. Siap 86 pon, dari jauh, rèng seppona para tarètan. Du'a, mon saompama melanggar syariat sè nyaman kamantan, baru orang tua turun tangan. Nèka para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian. Tello' kunci ka'dinto para tarètan. Insyaallah akan menjadi kunci kesuksesan, kebahagiaan dunya sampè' dâpa' ka akhèrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Torè dunga'aghi moghâ-moghâ kamantan andi' ana' bânnya'. Bânnya' ana', bânnya' rejekkè, andi' ana' 10, Cong. Andi' ana' 15, andi' ana' 20. Amin, Cong. Ngghi. Kala' du'-nondu'. Sè bâbâ ta' nondu' sakalè. Oh, dhu ma' salbut dâ' iyâ, colo' ma' lako bâbân tabujâl malolo. Nèka para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian. Kaulâ tanya kèng terakhir nèka. Panjhennengngan ma' bânnya' sè ta' yakin. Bânnya' ana', bânnya' rejekkè. Parcajâ ta' parcajâ? Parcajâ ta' parcajâ? Sè andi' ana' 10, ngajhung. Ngajhung. Kaulâ andi' ana' 10 èston, Pak. Kèng sè dhâddhi lèma'an. Karna sè lèma'an nèka gugur, para tarètan. Dokter taker manglo ka kaulâ. Bân ma' kerrep ghâllu, èko para tarètan. Jhâ' sobung polè sè èkalakowa, Pak. Binè sèttong, ghi' la palè' ghânèka, pon. Allahumma sholli ala Muhammad. Parcajâ ta' parcajâ? Bâdâ rèng Bali. Andi' ana' 12, nèka para tarètan. Lakon mècca' ghun. Tapè alhamdulillah, odi' sadhâjâ. Sehat. Sakola. Sè binè' ghi' ngandung. Ana' sè nomer 13. Pas bâdâ turis Jepang dâteng. Polana ta' parcajâ. Mèreng kabhâr, pas langsung èkentarèn. Rèng Jepang kan palèng ta' parcajâ ka angka 13. Pas ngoca' para tarètan, "Pak, jika anak Anda dan istri Anda selamet, sehat, ana'en bi' ibu'en sè nomer 13 nèka, torè kaulâ tèkèn kontrak bi' empèyan, ana'en empèyan dâri ana' sè partama sampè' sè 13, kaulâ kabbhi sè nangghung kuliyana, dâri sakola dasar sampè' ka kuliah." Gitu. Poron. Sè Jepang tanda tangan, karna tokang mècca' ta' bisa tanda tangan, cap jempol. Èngghi. Bâ, fakta terjadi nèka nèng Bali, para tarètan. Subhanallah, dâpa' 9 bulân, para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian. Sè binè' pas tengnga malem ajâgâ'ân sè lakè', "Mas, kaulâ jhâ' kemmè, iyâ la." Ternyata bânnè ghun kemmèn malolo sè kalowar. Bi' ana' noro' kalowar, ghi. Selamet, bâjâna selamet, sè binè' selamet. Andi' ana' 13, Cong. Amin, dâ' iyâ, Cong. Rejekkè, èngghi napa bhunten? Èngghi, bânnya'èn ana' pon, rèng kanto bânnya'èn, 13, 15 nèka para tarètan. Sèra onèng èdâtengngè turis kèya. Onèng turis dâri kamma ghânèka. Toko kèng turis Papua para tarètan. Ngaghâli non ghi, nèka para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian. Payakin, karna napa para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian? Bânnya' keterangan-keterangan ka'dinto, jhâ' yen generasi-generasi yang gemilang ka'dinto generasi-generasi solihin solihat yang bisa mendatangkan kepada rezeki. Insyaallah kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ termasuk kamantan ka'dinto orèng-orèng sè èjamin rejekkèna èparèngè rejekkè sè barokah, rejekkè sè manfaat fid dini wad dunya wal akhirah. Moghâ-moghâ jhughân rejekkèna sè ampon nolongin, sè ampon dâri awal sampè' akhir dhâggi' ka'dinto para tarètan sè nolongin tuan rumah Haji Naim sakeluarga jhughân moghâ-moghâ èparèngè lancar hajat-hajatda kaulâ bân para ajunan, hajat kènè', hajat rajâ, hajat dhunnya, hajat akhèrat, èpadhâddhiyâghi hajat sè mubarakah indallah. Amin. Allahumma amin. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah nawaina kama ma nawa aslafuna shalih. Al-Fatihah. Cokop saka'ènto pamator dâri bhâdhân kaulâ, nyo'on sapora dâ' ka Haji Naim bân Kèyaè sadhâjâna, dân kaulâ ta' bisa ngèrèng sampè' terakhir karna ghi' bâdâ kawâjibhân sè laèn sè bhâdhi dân kaulâ laksana'aghi. Manabi ghi' bâdâ sè korang, ongghâ dhibi' tegghu' mè' ka ceramah dhibi' kaulâ palèmana. Nyo'on sapora tarètan sè bânnya' manabi bâdâ sala lopot ka'dinto dâri kabudhuwân bhâdhân kaulâ, manabi bâdâ sè kasokan dâ' ka atè panjhennengngan sadhâjâ napa sè ampon èdhâbuwâghi ka'dinto semata-mata èlmo dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.